How to change any habit easily. Añára keéngorí óre añárar ze honó ekkán habit ore easily change gorí fariyum. Yátoba good habit óile óit fare, bad habit óile óit fare, ziyán niki one ki goríballa soódde, change goríballa soódde. Aññí te hoi, añára bekkúne hoói fari, honó ekkán habit añáráttu laiggé de adot yíanore change gorón gán bicí muckil. Kintu namumkin no. One zodi óre, onottú sirif yíanor dorhar de ki smart work oddúa hodún technique or zorurot, ziín estemal gorí óre niki añára easily óre añárar habit ore change gorí fariyum. Toi aijjar video gán mazé aññí onoráre endilla kessú tips diyum, ziínor zoriya niki onoré modot goríbo, onor ze honó ekkán habit change goríballa gorí óre. Acá gorír onorá báiyain de video gán cúruttu lóti loiyóre ahér foijjonto saiba gorí óre. Video gán cúru no goríbar agottú onoráre ekkán diyan hotá hoibálla saiyum. Añár uggúa fuaye comment goijjíl hoóidin age, yíanottu comment onorá fori sai faribá. Ar comment gánor mazé yían fusár loiyé de ki fuai, añára kiyólla añárar habit ore change gorí no farir. Ar onottú zodi kessú tips táke de óile tips dibálla bóli hoiyóre request goijjé. Étolla bóli video gán bana zar. Ar onottú endilla next topic or mazé kiyór uore video bana foribó de yían táke de óile añáre hámaká comment box or mazé zanai faribá. Incállah kucíc goríyum onor e tip or uore, e topic or uore video uggúa bana dibálla gorí óre. Ar channel or mazé noya aiccó de óile channel gán hámaká subscribe gorí diyo, ar fúañti fúañti bell icon ó dabai diyo. Ar e video gán uggúa like, comment, share goríballa hoiyóre bilkúl no foóraiyó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí óilam de MS Belal. Aijjar video gán mazé añára hotá hoóidde óile añárar habit ókkol keéngorí change gorí fariyum, iínor babute aññí kessú onoráre tips didde. Éçe video foila cúrut number 1 or tips óilde make a list. Añáráttu ekkán endilla list bana foribó, ziyán niki óre añára hon hon habit gín change goríballa saidde. Añáráttu yían ki bad habit yá ki good habit, ze honó habit óibok, onottú yíanoré list gorá foribó. List gorí baade one uggúa zibá táko de room asé, room or mazé honó ekkán wall or mazé ki goríba, cipkaiyóre rakíba, mane thaki rakíba. Kiyólla hoilé one górottu házinna binna uçíbar somot, gúmottu neelibar somot, uçíbar somot gúmottu uçó, yátoba neelo, baire zo, ze honó zaibar zagar agottú yían dikó fon. Étolla bóli endilla ekkán ki banaiyum añára, list banaiyum, yíanoré añárar wall ot cipkaiyóre rakíyum. Number 2 óilde identify the cause. 2 nombor or mazé óilde añáráttu, añárar kiyólla habit yíanoré change goríballa saidde, yíanor reason ki? Yían ki bad giya añárálla bad adot boói zargói de tolla, yá ki oinno et cetera asé? Kiyólla one yíanoré change goríballa soódde, yían onottú zanon gán bicí zoruri. Yíanoré yó añáráttu nizoré nize research gorí óre yían neela foribó. Ze habit gán change goríballa sar, example, one fottí din cigarette hó, cigarette hoódde yíanolla bóli añárar dilor mazé hak ki lager, dak lager. Étolla bóli aññí ki goittó saidde, mane añár health giyalla bóli óre hóraf ór, étolla aññí habit gán change goittó saidde, right? Toi endilla óde onottú aró reason ókkol táibo, kiyólla change goríballa soódde yían añáráttu agottú search gorí óre neela foribó. One identify gorí faijjó, onottú kiyólla habit yían change gorí felaiballa soódde one ki reason de yían, reason hoó felai faijjó de óile number 3 mazé onolla remove the cause if possible. Osé zodi yían zodi possible ódde óile onottú ki gorá foribó? Ziyán reason asé, ziyán onor problem asé, yíanoré háthaibolla kucíc goró. Kiyólla ki reason duwa? Reason yían loiyóre, e onor ziyán adot asé, yíanoré, yíanottú reason yían háthaibolla kucíc goró aste aste. Nizor gaaré bilkúl hoctho no diyum. Zodi possible ódde óile easily aste aste time laibo, time di diyóre háthaibolla kucíc goríyum. Number 4 mazé óilde replace the habit. Añára habit ókkoloré replace goríyum. Hondilla habit, añára fuainde yíanottu ekkán bicí golti gorí. Ki golti yían hoilé, añáttu furan habit ekkán asé, cigarette hái de, yíanoré noya habit ekkán loiyóre ki gorí di, replace gorí di. Cigarette hána felaiballa bóli óre fan hána cúru gorí di. Endilla goró de óile, yá ziyán habit felaiballa onottú hoctho óiye, uán felate yáttu double hoctho ói zaibo. Étolla bóli endilla gorí óre ki no goijjum, añára habit yíanoré replace no gorí. Hondilla gorí kucíc goijjum hoilé, aijja example aññí ek dinor mazé fañswá cigarette hái. Entu sairgúa háiyum, yá baade tarfor din duwá háiyum, yá baade eggúa háiyum, engoitte engoitte yá baade addán háiyum, yá baade ettán háiyum, engoitte engoitte onor habit yían zaibogói bilkúl. Onoré modot goríbo bicí, kucíc gorí saiyó endilla gorí óre. Number 5 or mazé óilde make a small changes. Añára nizor bútore endilla ekkán aste aste changes aniyum. Honó ekkán habit felaiballa bóli hoiyóre añára nizor gaaré nize ki no diyum, hoctho no diyum. Óit fare hoctho donor zoriya onor ki ói zaibogói, gaa mazé bimar óit fare, yátoba oinno ar ekkán ki problem ai zait fare. Étolla bóli óre añára simple, mane cóñço cóñço cis ókkolottu cúru gorí óre aste aste dinottú dine, dinottú dine ki goríyum, ekkán ekkán háthaibolla kucíc goríyum. Ekku fúañti bekkún háthaibolla en hoiyóre ki no goríyum, nizoré nize toziya no diyum, nizor bodyré hoctho no diyum. Sirif Cóñço cóñço sis ókkol, thaim lagibó, thaim diya foribó, onottú thaim no dóile belkúl changes no óibo. Tólla gorí cóñço cóñço sisottú lóti aró cúru gorí gorí, ek dinottú aró ek din ekka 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 hom gorí gorí aibó de. Óit fare 1 bosór lage, óit fare 2 bosór lage, yá óit fare 6 mac lage, óit fare 1 mac lage. 6 nombor óilde allow slip up. Añára thaim diyum, añárar ziyán habit change goríballa ekka gorí ekkán process nái, process yíanor mazé thaim diyum kessú. Añára nizoré nize toziya bilkúl no diyum. Añára fuainde ekkán golti yían gorí de ki, nizoré nize ekku dine bekkún habit change goríballa hoiyóre nizoré nize toziya di, nizoré nize hoctho di, mani zobordosti goittó sai de. Éilla zobordosti no goríyum. Ziyán thaim lager, habit yían change óibolla ziyán thaim lager, thaim yíanoré ki goijjum, añára maintain goríyum, thaim yían diyum añárar bodiré. Zodi éilla didde óile asan óibo onolla, onor honó ekkán gar hóti no óiyore onor habit yían sári zaibo goi. Nombor 7 or mazé óilde reward yourself. Añáráre añára bodolibálla kucíc goríyum. Añára zendilla ehón yián zaga yián asílam de yiánottú arekkán zaga loi zaibálla kucíc goríyum. Yián óilde sobse bora muckil ham. Bekkúnottu ar edún, ere bútore zedún tips óiye, iínottú ar bekkúnottu ar muckil ham óilde sirif tip yián. Nizoré nize bodolon gán. Yián añára hondilla gorí bodolibán hoilé añárar monor ulda sola foribó añáráttu. Añárar mone hoódde tinnúa sigaret, uggúa sigaret háite zai, ekká gorí duanot zai. Yián añárar monor yiánor ulda soli faijjó de óile onor habit bekkún change goijjá easily óre. Há, ekká gorí muckil óibo hoeddin, kintu añáráttu kucíc gorí táka foribó, yiánor añárar monor ulda solibólla kucíc gora foribó dinottú dine. Toi baade añárar habit ín zedún plan hoiyí, zedún tips hoiyí, ín bekkún hazot aibó de, onor zodi onor monor ulda soli faijjó de óile. Nombor 8 or tips óilde don't give up. Aññí hoói fari, onorálla bicí muckil óibo, kintu añáráttu bilkúl give up no gorón sa. Kiyólla hoilé one 5 bosór foijjonto, 6 bosór foijjonto ekkán cis gorí aiyódde yián, dhác gorí asé mimmaré change gorón gán, en gorí asan ham no. Há, but impossible no, possible. One kucíc goró de óile hámaká changes gorí faribá. Nombor 7 or de 8, e diyan hotá zodi one monot rakíyore onor habit ore change goríbolla soó de óile hámaká change gorí faribá. Stay focus gorí rakíyore zodi one kucíc goró de óile hámaká changes aní faribá de aní faribá. Bilkúl give up no goríba. Zedún time laibo laibo, ekká gorí cómoi diya foribó, time to lagibo. Kintu zedún time laibo laibo, hámaká kucíc goríyo, bilkúl give up no goríba. E tips gín zodi one follow goijjó de óile hámaká onoré ki goríbo, modot goríbo, onor ki goríbolla goríyore, onor habit yiánore change goríbolla goríyore. Aijjar video gán óilde eddur. Aijjar video gán mazé zin añcthuwán tips diyé onoráre, one zodi ínoré step by step gorí aiyó de óile hámaká 18% añár guarantee diya asé de ki one hámaká onor habit yiánore change gorí faribá easily óre. Toi hon bilkúl give up no goríba, kucíc gorí soó ekbar, step by step goríbolla, tarfor onor habit hámaká incállah kucíc gorí soó hámaká changes ói zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you in the next video.